Tervist! Me teame tänapäeval väga hästi, et erinevad tüüpi unehäired, sealhulgas ka unetus, alandavad meie aju vaimset võimekust ja tõstavad muuhulgas erinevat tüüpi dementsuste, sealhulgas ka Alzheimeri tõve riski. Ja inimestel, kellel on probleeme unega, kipub vaimne võimekus ka muidu langema kiiremini ja palju suuremas mahus. Üldiselt on väga pikka aega arvatud, et uneprobleemid halvendavad inimese aju tervist ja vähendavad vaimset võimekust läbi kerkinud kortisooli taseme, süsteemse põletiku ja suurenenud oksidatiivse stressi. Aga aastal 2012 ehk siis tegelikult ju üsna hiljuti avastati täiesti uus ajumehhanism, mille halb toimimine uneprobleemide puhul võib olla peamine põhjus, miks unehäiretega inimestel on suuremaid probleeme aju tervise ja vaimse võimekusega. Nagu sa kindlasti tead, on inimese kehas olemas selline asi nagu lümfisüsteem, mille üheks ülesandeks on korjata kudedest kokku ainevahetuse jääkaineid, nagu näiteks surnud rakke, erinevat tüüpi valke ja mikroorganisme, mis filtreeritakse lümfisõlmedes, kus osad neist lagundatakse või neutraliseeritakse ja teised saadetakse vereringe kaudu neerudesse ja maksa, et need elundid need kehast minema saadaksid. Pikka aega arvati, et ajul lümfisüsteemi sarnane mehhanism puudub ja seega jäi aastateks ja aastakümneteks mõistatuseks, kuidas küll aju eemaldab ainevahetuse kõrvalsaaduseid ja jääkaineid, mis muidu peaksid ju ajurakkudesse ja laiemalt ajusse kuhjuma ja seal probleeme põhjustama. 2012. aastal avaldas aga Maiken Nedergaard koos oma kolleegidega läbimurdelise uuringu, mis kirjeldas keha lümfisüsteemi meenutavat vedeliku ringlussüsteemi ajus, mida hakati kutsuma glümfaatiliseks süsteemiks. Esialgu leiti see süsteem hiirtel, aga viimase enam kui 10 aasta jooksul on tehtud arvukates uuringutes kindlaks, et samasugune puhastussüsteem on olemas ja toimib ka inimesel. Juba aasta pärast glümfaatilise süsteemi avastamist ehk siis 2013 ilmus esimene teadustöö, milles leiti, et antud aju puhastussüsteem toimib eriti tõhusalt magamise ajal. Ja selle põhjuseks on, et une ajal tõmbuvad neuronid kokku ja see suurendab rakkude vahelist ruumi kuni 60%, mis võimaldab siis ajuvedelikul oluliselt vabamalt liikuda ja jääkaineid eemaldada. Ja hilisemate aastate jooksul on teadlased antud mehhanismi uurides saanud muuhulgas teada, et jääkainete eemaldamist ajust soodustavad ka sügava une ajal esinevad aeglased ajulained ja hormooni noradrenaliin taseme langus, mis võimaldab une ajal veresoontel laieneda. Teadupärast jaguneb inimese uni tsükliteks, millest igaüks kestab keskmiselt 90 kuni 110 minutit ja kordub öö jooksul mitu korda. Ja igas tsüklis on 2 peamist unetüüpi, REM-uni, kus meie silmad liiguvad, nagu me kõik teame, aju on aktiivne ja mille jooksul me näeme und, ja NREM või siis non-REM uni. See viimane ehk NREM uni jaguneb omakorda 3 faasiks ja neist NREM3 või siis N3 on kõige sügavam unefaas, kus aju aktiivsus aeglustub märgatavalt ja seda peetakse üldiselt taastava unefaasiks. Ja just selles N3 faasis on glümfaatiline süsteem kõige aktiivsem. Ehk siis just selle unefaasi ajal toimub peamine aju jääkainetest puhastamine, kuna leiavad aset need muudatused, mida ma juba eelpool mainisin, ehk siis neuronid tõmbuvad kokku, langeb noradrenaliini tase ja veresooned hakkavad aeglaselt pulseerima. Kui me magame liiga vähe või on meie une kvaliteet muul moel häiritud, siis on meie aju jääkainetest vabastamine samuti häiritud. Kui otsida nüüd päris elust analoogi, siis võiks sa ette kujutada olukorda, kus korterelamu kõrval on prügimaja, kuhu elanikud pidevalt tublilt sorteerides prügi tassivad. Aga kui prügiveofirma ei saa oma kohustusega hakkama, siis hakkab see prügi kogunema ja eriti suvekuudel nii-öelda lõpuks oma elu elama, kuni olukord muutub kõikide jaoks arvukatel põhjustel vastikuks ja väljakannatamatuks. Mis siis su ajus juhtub, kui sa ei saa regulaarselt piisavas koguses N3 faasi und? Ajus hakkavad
Sellisel juhul kuhjuma ainevahetusjäägid, sealhulgas ka beeta-amüloidi ja tauvalgud, mis toimivad neurotoksiliselt ja mida seostatakse muuhulgas Alzheimeri tõve tekkega. Lisaks erinevat tüüpi dementsuse tekke riski tõusule langeb ka kognitiivne võimekus ehk vaimuteravus ja seda ennekõike eakatel inimestel, kuigi loomulikult teatud mahus igas vanuses inimestel. No, selline lugu. Kui sa nüüd tead täpsemalt, kuidas unenappus või une madal kvaliteet su aju aegamisi aga järjekindlalt pekki keerab, no on ju nii, et siis sa hakkad sellele teemale vaatama kuidagi natukene teistmoodi. Muide, me teame, et une kvaliteeti parandab igasugune füüsiline aktiivsus, ent kindlasti tuleb paljude jaoks üllatuseks, et kõige tõhusamalt teeb seda just nimelt regulaarne lihastreening ehk siis hantlite ja kangi tõstmine jõusaalis. Nagu me näeme hästi sellest väga asjalikust teadusartiklist ja selle teadusartikli sisalduva info põhjal loodud võrdlevast diagrammist. Ja kuigi seda teemat on veel üsna vähe uuritud ja uuritud natukene pinnapealselt, on meil võimalik tegelikult teaduspõhiselt väita, et lisaks sellele, et füüsiline aktiivsus parandab und, mis parandab omakorda aju ainevahetuse jääkainete eemaldamist, parandab füüsiline aktiivsus aju glümfaatilise süsteemi efektiivsus ka otseselt, mis seletab muide osaliselt, miks on igasugune sportimine aju tervisele nii oluline ja nii hea. Jõusaalis näeme!